Kristu awar kamsat ape angse pe shashapla se pontong cha amen. O ape greg sang nanaseri ka sang deni husha ro erim shara o awaye deni numa graimon ka san shilamatsu angtong san shaiwe mo ka shabe ka sang zon shidan da pa ku aron ka sang galong izita shawai no Yesu bungsa kini nim shaye amen. Kristo awar kamsat ape angse pe shashapla se pontong cha amen. Alaban tane so sanri ruyangawe kamnan angke titut anisi ta abawe ka go shumlong sang the title lam iye namti tane shumgu ti gong grenang sengwe ani tane shumgu gre mai wawe panli nang sengwe shum tane kangpe gre I panman yangari nang sengwe dang the title lam iye ti shumgu ti gong grenang sengwe wawe ta ti gray ti gu wa ale ani chumgong ti gu gray bungri ne ape gray angse pe gray nang sanshe plus gray ri iye abi we chumgong ti gu ma ne gray gisang iye we chumgong ne ti de sum ne alwe I gray ti gu wa iye chumgu gray ma e wa we panli ri nang sengwe wa we tha akang pe gray ne mongkanya changtha angpan pan tan sengdu panman yanga ani angse pe gray ne sangsa se shle shida ewe I asang changbe sang chut chango we ashum sanshe plus gray ne sasana me sang santatut sanshi desar ne asang mame kha dingman long tha sanshe desaro we Ashumta kangpe grey panman yanga we wawe tanu namlat ni tanu galong sang panyanga anini wani tanu mulang sang panyanga ashum ni wani tanu tinang basho sang awala mo nu sungang pan shiyo we abini wani tanu ayang nang ya deng awalam tepat namsla kronep ri sang panman yanga Wani wani tanu adam yang alwe ni nari ti yang alwe ni nari sang panyanga chuni wani tanu grepe ne angmar samdu abongwe sangsa se sang manyanga sungut ni wani tanu kangpe grey narsi ne we sungut ni sang shaman de gungowe Grey mungka tashi busawe holy chekut samreri sangbe sang oa sangbe mdam grey mung salong la tuda O pe gray sange teni gray mukha sanchibusha we teyucha lomi we numa shang pe sang ishitigan ezida sha waino Yesu pungkeni run nimsha ye amen Kristu awar gangsat ape angse pe shansho we plase pangatong cha amen